Karai Kasang gaw shi a kashu kasha ni hpe mai kaja ai lam ni yawng hkra hte shi gaw hkam sha shangun mayu ai rai nga ai. A lu ngwi pyaw ai jahpawt manap rai u ga law, dai hpawt manap hta kalang mi bai, anhte Karai Kasang a mungga kaw nna n-gun la na matu lata da ai Chyum daw gaw, Tara Jahprang laika daw kaba 20 daw kaji 5 kaw na 7 rai nga ai. Anhte ga baw hpe gaw Karai Kasang a mai kaja ai tara ngu jaw da nngai. Ndai ahkying aten hta gaw Mawshe hte Israela amyu masha ni gaw Yawdan hka wora hkran kaw e Hkanan mung de shang wa sa na ahkying aten gaw rai nga sai. Ndai gaw shanhte hpe Karai Kasang gaw ga sadi jaw let, Hkanan mung hpe e jaw na ngu ga sadi jaw da ai hte maren, shanhte gaw ndai Yawdan hka ndai hkran kaw na e shang wa sa na matu hkyen lajang taw ai ahkying aten mung rai nga ai. Ndai aten hta gaw Israela amyu masha ni gaw ndai majan gasat na matu n-gun rawng ai ala ni gaw sen kru ram nga ai ngu hpe anhte mu lu ai. Dai kaw ma ni, num ma ni, asak kaba sai ni yawng hkra pawng yang gaw, wan lahkawng kaw na masum ram nga ai, shanhte gaw dai zawn re na hkawm taw nga ai ngu hpe anhte mu lu ai. Ndai hta sha n-ga, dai ahkying aten hta gaw Mawshe kaw na e, woi awn let i ndai Amori hkawhkam Sihon hte Oga ni hpe ma shanhte gaw shamyit kau lu ai ahkying aten mung rai nga ai. Ngu na ndai Tara Jahprang daw kaba 20 kaw gaw, hpa baw lam hpe tsun da i nga, majan gasat ai hte seng na tara ni hpe jaw ai, ndai daw kaba 20 rai nga ai. Ndai Yawdan hka hpe rap nna e, shanhte Hkanan mung kata de shang wa sa na kaw e, Karai Kasang hku na gaw, ndai Hkanan mung de shang wa yang, majan gasat ra na, majan gasat ai shaloi, shanhte dai kaw e rim la lu ai prisoners of war ni hpe i gara hku galaw na, dai hta sha n-ga shanhte dang la lu ai arung arai ni, ndai ni hpe gara hku galaw na ngu ai hpe e, Karai Kasang gaw tsun da ai rai nga ai. Shawng nnan ndai Chyum daw hpe hti mayu ai, Tara Jahprang daw kaba 20 daw kaji 5 kaw na 7. Bai, hpyen du ni mung masha ni hpe nta gap nna dingshawn garai n shang ai kadai lawm nga a ta? Dai wa gaw nta de wa u ga, dai n rai, majan e si dam yang, masha wa e shang la kau nna tsang ra ai. Tsabyi sun hkai nna asi garai n di sha lu ai kadai lawm nga a ta? Dai wa gaw nta de naw wa u ga, dai n rai, majan e si dam yang, masha wa e dai si hpe sha kau na tsang ra ai. Num mahtan da nna garai n hkung ran ai kadai lawm nga a ta? Dai wa gaw nta de naw wa u gaw, dai n rai, majan e si dam yang, num dai hpe masha wa e la kau na tsang ra ai, ngu na rai mu ai. Ndai hpe hti ai shaloi, Karai Kasang jaw ai ndai tara gaw i amyu mi laklai ai, ndai gaw hpyen du ni hpe jaw ai tara rai nga ai. Loi laklai ai ngu hpe anhte mu lu na re ai. Hpa majaw nga yang gaw, Karai Kasang gaw ya ahkying aten hta Hkanan mung de shang wa sa na dai kaw majan gasat ra ai, hpyen n-gun, masha n-gun ni grai law hkra ra ai aten mung re ai. Rai tim, ndai kaw yu yang, Karai Kasang gaw bai wa shangun ai, ye, num n la shi, num mahtan da na n la shi ai ni, tsabyi sun, asi garai n lu sha shi ai ni, dai hta sha n-ga i nta gap na dingshawn shang garai n shang shi ai ni, i ndai zawn ai ni hpe bai wa shangun ai, ngu hpe anhte mu lu ai. Shawng nnan ndai nta gap na dingshawn garai n shang shi ai ni ngu hpe tsun ai shaloi gaw, dai ahkying aten hta nta dingshawn shang ai shaloi shanhte a htung tara ni galaw ai lam ni law law nga ai. Dai masha wa gaw shi a nta nnan hta i nga na matu, atsawm sha rai na, nga lu na, pyaw pyaw hte na nga lu na matu, laming ni ram gaw i aten lu ai ngu hpe mu lu ai. Dai ahkying aten hta gaw majan de sa na shi hpyen la galaw na matu, n ra ai. I dai hpe e Karai Kasang gaw ndai kaw tara jaw da ai ngu hpe mu lu ai. Dai hta sha n-ga lahkawng ngu na gaw i ndai tsabyi sun hkai na asi garai n di sha lu ai ni hpe ma Karai Kasang tsun da ai. Ndai tsabyi sun hkai ai shaloi gaw, anhte shawng nnan na ndai masum ning kaw i ndai asi ni n lu sha shi ai. Ndai kaw na pru ai asi ni gaw ahkup ahka re na i n mai sha shi ai rai nga ai. Dai ngut ai hpang gaw, mali ning ngu na kaw gaw mai sha sai asi ni hpe lu di la sai. Rai tim, ndai gaw Madu a matu i, Karai Kasang a matu, shanhte gaw shawng ngai ai nsi ngai si hpe e jaw ai, Karai Kasang hpe e jaw ai rai nga ai. Dai re ai majaw gaw, manga ning ngu na hta she i, shi gaw atsawm sha ndai shi hkai da ai tsabyi sun kaw na asi ni hpe e lu di sha ai, shi na matu i ndai lu dut ai, ndai zawn ai ni hpe mai galaw rai nga ai. Dai re ai majaw, dai ahkying aten hta gaw, ndai hpyen sa na matu i n mai byin shi ai. Dai re ai majaw, n law htum ye 4 ning gaw shi gaw ndai tsabyi sun kaw i nga ra ai. I dai majaw, shi gaw ndai hpyen ni gasat na matu n mai ai, i shi a hpyen bungli hpe i n lu galaw ai, n lu galaw na hku ma Karai Kasang gaw tara jahkrat da ngu hpe mu lu ai. Dai hta sha n-ga nambat 3 kaw gaw num mahtan da nna garai n hkungran ai. Ndai zawn re masha ni hpe ma tsun da ai. Ndai zawn re hpa baw majaw tsun da ai, anhte matut na ndai Tara Jahprang 24 daw ji 5 kaw ma naw tsun da ai. Dinghku nnan shang sha ai wa gaw majan gasat sa lu na n rai, du ni a magam mung run hpai lu na n rai, laning mi tup tinang a nta e san san nga nna, madu jan hpe bau maka nga na rai wu ai da. Ndai Jinghpaw hku na gaw madu jan hpe bau maka na matu tsun da i, ndai gaw grau na ngwipyaw ai lam i jaw lu na, kabu shangun lu na, tinang a madu jan hpe kabu shangun lu na, ngwipyaw shangun lu na, bau maka na matu ngu na ndai lachyum rawng ai rai nga ai. Dai re ai majaw i, num mahtan da sai ni hpe gaw nta wa shangun ai, i madu jan hte naw hkungran, ndai mahtan da ai num hte hkungran rai na, atsawm sha i nga lu na matu, n law htum laning mi i ndai kaw tsun da ai hte maren, Karai Kasang tara jaw da ai hte maren, laning mi gaw ndai shi a military service nsa dingsa i, dai kaw e shi gaw madu wa hte pyaw na matu, Karai Kasang gaw tara jaw da ai ngu hpe mu lu ai. Anhte ndai Chyum daw ni hpe hti ai shaloi i, Karai Kasang gaw masha hpe i pyaw shangun mayu, masha a, ndai shi masha hpe hpan da ai gaw i yawng tara sha hkan nang na i grai gyip gyeng ai hku na nga na hku n re, shi gaw asak aprat hpe i atsawm sha re na pyaw pyaw hte nga shangun mayu ai ngu hpe, Karai Kasang gaw ndai tara ni hte i, tara ni jaw da shaloi anhte dai hpe mu lu ai. Karai Kasang gaw grau na ndai Israela amyu masha ni hpe shi gaw ga sadi jaw ai shaloi, Hkanan mung hpe jaw na matu ga sadi jaw ai shaloi gaw, shanhte a atsam hte galaw shangun na, shanhte a atsam hte majan sa shangun na n re i. Dai re ai majaw, Karai Kasang gaw gade ram i kachyi sha rai timung, ndai anhte Gideon, tara agyi Gideon hpe yu ai shaloi ma i, ndai Israela amyu masha ni hpe majan gasat ai kaw woi awn shangun ai shaloi, hpang jahtum 300 sha ngam ai, i dai 300 hte sha majan dang la lu ai, ndai Midian masha ni hpe i dang la lu ai ngu hpe anhte mu lu ai. Dai hpe yu ai shaloi gaw, grau nna i, ndai Karai Kasang hku na gaw majan hpe dang shangun ai, dang na, awng dang na ahkaw ahkang awng padang gaw Karai Kasang jaw ya ai she re. I shi a amyu masha ni hku na gaw shi a ga madat ai hte i hkan nang hkan sa na galaw na matu i dai sha ra ai ngu hpe anhte mu lu ai. Ndai gaw, dai shawng kaw na i daw kaji 1 hte, daw kaji 1 kaw na 4 hpe yu ai shaloi mung, anhte ndai kaw mu lu ai, Hkanan masha ni gaw grai na n-gun ja ai. I Hkanan masha ni n-gun ja ai hte maren, shanhte kaw gaw gumra ni, dai hta sha n-ga hpyen leng ni i law law nga ai. Rai tim, ndai daw kaji 1 hte 4 kaw tsun ai hpe i anhte mu ai shaloi gaw, masha hpyen ni hpe gasat wa ai shaloi i, gumra ni hpyen leng ni hpe mung i, grai law ai masha ni hpe mung mu yang da, nanhte hpa hkrit lu na n re ai da. Hpa majaw i nga yang, nang hpe Egutu mung na shaw woi wa ai na a Karai Kasang Yehowa gaw nang hpang maga rai nga ai. Ndai hpe shanhte hpe shadum ai. I shadum ai, dai ngut ai hpang, ndai tara hpe jaw i, num mahtan da ai ni nta naw wa na, tsabyi sun hkai da ai ni nta naw wa na, i dai zawn re na tsun ai, nta gap dingshawn n shang shi ai ni nta naw wa na, dai hku na Karai Kasang gaw i, shi a atsam gaw e kam mu, i masha gade ram n-gun nga ai, hpyen n-gun gade ram nga ai, dai gaw e hkum shamyet shanat, Karai Kasang gaw shanhte a matu gasat ya ai wa re, ngu ai hpe shanhte hpe shadum taw nga ai rai nga ai. Gade ram i ndai hpyen bu ni hpe tsun ai i, ndai hpyen ma ni hpe wa kau shangun u, ndai zawn re masha ni hpe wa kau shangun u, gade ram i wa mat ai rai timung, Karai Kasang gaw shanhte a matu gasat ya na, i shanhte gaw ndai Karai Kasang a ga sha madat rai nna e, shawng lam de sit sa ra na rai nga ai. Karai Kasang gaw shi a kashu kasha ni hpe mai kaja ai lam ni i yawng hkra hte shi gaw hkam sha shangun mayu ai rai nga ai. Ta maka ni law law nga ai kaw na, ndai dusat dumyeng ni, ye bum ni, hpun kawa ni, dai hta sha n-ga masha shada, yawng hkra hte mai kaja ai lam ni, ndai zawn ai lam ni hpe hkam sha shangun mayu ai re. Ndai ngwipyaw ai ngu ai, pyaw pyaw nga ai ngu ai kaw i, anhte gaw Karai Kasang gara hku pyaw pyaw nga ai ngu ai hpe tsun da ai ngu ma, anhte gaw dum ra ai. Mungkan kaw na gaw pyaw ai ngu ai shaloi gaw i, hpa mung mai byin wa ai, dai hku n re i, Karai Kasang jaw da ai tara ni gaw grai na mai kaja ai, anhte ni hpe dai zawn re na i pyaw pyaw i hkam sha shangun mayu ai, shi a tara kata hta e grai na ngwipyaw ai lam, simsa ai lam, mai kaja ai lam, i tsawm htap ai lam ni, byin pru ai lam ni law law rai nga ai, ngu ndai lam ni hpe anhte chye na ai shaloi gaw, Madu Yesu Hkristu sharin ya ai, i hpyen wa hpe tsawra na matu, shada da tsawra na matu, i shada da mara raw hkat ya na matu, shada da simsa ai hte i nga hkat na matu, kanawn mazum hkat na matu, ndai zawn re ni hpe anhte gaw grau na chye na wa, i anhte kasa ni ndai nawku hpung ni de sa ai, sa ya ai laika ni kaw ma i law law, ndai dinghku kata hta e gara hku nga ra na, i gara hku langai hte langai kanawn mazum ra na, dai hta sha n-ga nawku hpung hta, i uhpung uhpawng hta gara hku rai ra na ngu ai hpe, ndai lam ni hpe tsun da ai hpe mu ai shaloi gaw, Karai Kasang gaw ndai mai kaja ai lam ni byin wa lu na matu, mai kaja ai lam ni hpe hkam sha lu na matu gaw, ndai zawn re i tara, mai kaja ai tara kata hta i nga ra ai lam hpe shi gaw ahkyak tawn ai ngu hpe anhte mu lu ai. Ndai kata kaw nga yang she i anhte gaw ndai langai hte langai pawt sindawng hkat ai, langai hte langai jealous i manawn masham dai zawn re ai n nga na, i dai zawn re lam ni gaw anhte hpe grai na n pyaw shangun ai i, gade ram mi lu sut lu su nga ai rai timung, dai zawn re na ga law ga la, i manawn masham, mawp lu mawp sha nga yang gaw, gara hku ma n lu pyaw ai, i rai timung, Karai Kasang a tara gaw grai na mai kaja ai, ndai lam ni hpe i hkam sha shangun mayu ai, ngu hpe mu lu ai rai nga ai ngu. Anhte yubak masha ni hku na gaw, yubak shang mat ai ahkying aten kaw na, ndai zawn re i, manawn masham ai, pawt sindawng ai lam ni law law hkra shang wa ai, rai timung, Karai Kasang a mai kaja ai tara de bai du wa ai shaloi, dai kaw bai hkan nang ai shaloi, dai hpe bai manoi manat ai shaloi gaw, anhte ngwipyaw ai, simsa ai, i lam ni hpe i anhte lu la na rai nga ai, anhte a n hkru n kaja ai lam ni kaw na, ndai tara ni gaw anhte hpe makawp maga ya ai lam ni rai nga ai ngu. Ndai mabyin hpe anhte bai yu ai shaloi, Karai Kasang gaw shi tara jaw ai ngu i, Israela amyu masha ni hpe tara jaw da ai ngu ma, shanhte ndai ngwipyaw ai i mai kaja ai lam ni hpe hkam la lu na matu re ngu hpe anhte dum ai shaloi gaw, dai ni na ahkying ten hta mana nga yang gaw, anhte gaw yubak masha ni re ai, yubak kata de sha anhte gaw grau na kanaw shang mat na re ai. Rai tim, Karai Kasang a mai kaja ai tara hpe anhte hkan nang ai shaloi, Madu Yesu Hkristu anhte hpe sharin da ya ai, ndai lam ni hta anhte hkan nang hkan sa ai shaloi gaw, ngwipyaw ai, simsa ai lam ni hpe anhte law law hkra lu la na, dai hta e shaman chyeju, i Karai Kasang a shaman chyeju mung hkan nang na rai nga ai. Anhte masha ni hte i shingdaw dat ai shaloi, anhte hkum hpe anhte shingdaw dat ai shaloi i masha ni zawn, ndai hkum n byin ai, wora hkum n byin ai i, n lu n su ai lam ni, ngai hpa n lu galaw shi ai i, ndai asak aprat rai sai, ndai ahkying aten hta ngai n lu galaw shi lam ni i, dai zawn re ni law law nga ai rai timung i, anhte gaw ndai lam ni hpe anhte a shadawn shanang hku na n mai yu ai. I anhte gade ram Karai Kasang a tara hta e sharawng awng nga ai. Anhte gade ram shani shagu i Karai Kasang a tsawra ai lam hta, Karai Kasang a tara hta e shada da tsawra ai hte hkawm sa nga ai. Ndai lam ni hte she anhte gaw shadawn ra na rai nga ai ngu. Mungkan hku na gaw anhte hpe ngwipyaw ai lam ngu ai shaloi, happiness ngu ai shaloi i, hpa baw mi rai tim i, ndai masha pyaw yang rai sai i, n kaja ai lam rai timung, n hkru ai lam rai timung, masha pyaw yang rai sai ngu na, shi gaw lachyum jahkrat da chye ai, rai timung, Karai Kasang a tara gaw dai hku n re i, gara de, gara kaw mi rai timung, anhte ni Karai Kasang a tara hta sharawng awng nga yang gaw, Karai Kasang gaw shi anhte hpe chyeju jaw let, shi a ngwipyaw ai lam, shi a simsa ai lam, chyeju ni anhte law law hkam la lu na rai nga ai ngu. Ndai ahkying ten hta anhte gade ram i masha ni hpe yu yang, hkam sha taw ai lam ni law law nga na re i rai timung, dai kaw e anhte n azi yu ga, dai kata kaw anhte ni shadawn shanang hku na n yu ga, anhte a shadawn shanang gaw dai Karai Kasang a tara hta awng sharawng ai lam ndai rai nga ai. Dai re majaw i, dai ni na mungga madat hkam la nga ai yawng hkra hte mung, ndai lam hpe bai anhte myit yu ga, dai ni i ndai lam hpe myit yu let, ngai gade ram i Karai Kasang a tara hta sharawng awng nga ai kun? Ngai gade ram i Karai Kasang hpe tsawra nga ai kun? Ngai gade ram masha wa hpe i karum nga ai kun? Woi awn nga ai kun? I karum kahtau ai hte shanhte hpa baw ra nga ai hpe ngai myit ya nga ai kun? I ndai lam ni hpe anhte bai myit yu let, ngai kadai wa hpe i naw mara raw ya ra ai kun? ndai lam ni hpe bai myit dum ga, Karai Kasang a tara hta awng ai yawng hkra hte gaw, shi awng dang lam jaw ai, shi ngwipyaw lam jaw ai, shi simsa ai lam jaw nga ai, ngu hpe bai myit dum ai shaloi, anhte shi a tara kaw nna n-gun lu la u ga law. Karai Kasang a tara hta awng nga nna, shani shagu na anhte a sak hkrung lam hta madat mara lu na matu, dai Chyoi pra ai Wenyi anhte yawng hkra hte a ntsa chyeju jaw ya nga u ga law.